Bonjour et bienvenue sur Tata Paul TV. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment faire un gâteau aux feuilles de bois. Pour la recette du gâteau, vous pouvez utiliser votre propre recette. Il n'y a pas de problème. Ou bien cette petite recette toute simple. Ça, c'est 250 g de sucre en morceaux. Un verre d'eau dans lequel on a mis un sachet de lait en poudre Nido. Et là, elle est en train d'écraser le sucre. Parce que c'est comme c'est du sucre en morceaux. Bon, il faut d'abord bien écraser. Donc, sucre en morceaux, vous aurez besoin de 250 g de sucre en morceaux, un verre d'eau et un sachet de lait en poudre Nido. Donc voilà, vous allez bien écraser tout le sucre. Ensuite, vous allez rajouter le sucre vanillé. Encore du sucre vanillé, ça fait 2 sachets de sucre vanillé. Bon, là c'est de la margarine. Donc vous rajoutez votre margarine mou, ou bien vous pouvez faire fondre avant, c'est comme vous voulez. En rajoutant la margarine, il faut laisser un tout petit peu pour beurrer le moule, c'est très important. Donc margarine, ça c'est 200 g de margarine et 3 œufs. Ne vous inquiétez pas pour les grumeaux, hein. Dès qu'on va mettre la farine, tous ces grumeaux vont partir. Donc voilà. Ensuite, vous pouvez rajouter du zeste de citron. Parce que ça, c'est un gâteau avec 3 parfums. Déjà du sucre vanillé, du zeste de citron et de la noix de muscade. C'est un gâteau très parfumé. Vraiment très bon. Donc voilà. Vous rajoutez tout ceci. Avec encore, elle a quoi que on a encore rajouté du sucre vanillé. Bon, là vous rajoutez une tasse, 2 tasses de farine. Avec la levure chimique. N'oubliez pas de rajouter la levure chimique. Là, elle est en train de rajouter le reste de lait. Et vous voyez que tous les grumeaux ont disparu. Donc, vous mélangez bien la préparation jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de grumeaux. Là, ça fait 3 tasses de farine. Et voici la levure chimique qu'elle rajoute. Voilà, elle a mis dans un reste de lait. Puis elle rajoute la levure chimique. Donc voilà pour la recette. Mais vous pouvez faire la recette que vous avez l'habitude de faire. Hein. C'est juste pour vous montrer comment faire un gâteau au feu de bois. Vous prenez une grande marmite qui va au feu de bois. Vous allez me rajouter du sable dedans. Vous allez déposer votre moule au milieu. Et vous allez recouvrir. Et c'est tout. Hein. Donc là, elle est en train de beurrer le moule. Elle va mettre un peu de farine, saupoudrer un peu de farine dans le moule pour que ce soit très facile à démouler et que ça reste pas collé au fond du moule, quoi. Donc voilà.
Là, elle rajoute la pâte à gâteau dans le moule. Votre pâte à gâteau ne doit pas être non plus trop liquide, sinon le gâteau sera lourd. Ça sera pas aéré. Donc voilà, de justesse. Le gâteau a réussi parce que si c'était un peu plus liquide, ça ne devait pas réussir. Il ne faut pas mettre trop d'eau pour faire le lait. Donc voilà. Là, on a préchauffé la marmite, le sable, tout est déjà chaud. On dispose le moule. Enfoncez bien le moule. Et vous recouvrez. Vous pouvez mettre du charbon chaud sur le dessus du couvercle. Vous mettez bien le feu. Voici le résultat. Vous voyez comment ça a réussi. Pas besoin d'avoir un four pour faire un gâteau. Pour d'autres recettes, n'hésitez pas à visiter ma chaîne YouTube Tata Paul TV. À bientôt sur Tata Paul TV. Si vous avez des questions, posez-les en commentaire.